Division clear to te chibai ule PC vanun moi kani a Serchhip Vangkhua lo ngai thlang u Serchhip bial assembly by election nei tura atana nomination paper thluh te chu Vawiin khan enfiah niin inthlan chu tuma hming pekluh zingah hnawl an awmlo April ni som pasari sang ni som ni pakhata Serchhip bial assembly by election lo om tura chu tummi parukten nomination paper an thluh te chu Vawiin chohmalam khan he inthlan na nei tura returning officer le district bursap kumara bisek hovina pisa enfiah ani a he hun hi he inthlan na nei tura general observer Lokesh Kumar IS chuan telpuin inthlan na chu tura nomination paper thluh zinga hnawl awmlovin an Vawiin pom vekani puan to angin he inthlan na chu tur hian BJP atangin pulal hriat ranga changte INC atangin PPC latlan sanga MNF atangin puvanal zoma ZPM atangin pulal duoma PC party atangin puvanal ruatale independent chu tur puram hlun eden ate chuan nomination paper an thluh ta he inthlan na chu tuma ming pelu te tan hian April ni thum sang ni som ni pakhat tun kar injin ni thleng khian in hnu do theina hun honle ani don ani Thar April ni som pasaria Serchhip bial assembly by election nei tura ruahman chu Mizoram Political Party hrangte'n vote thlak ni le vote chhiar ni son turin election commissioner ngenna thlen ma se tun thlengin son tumna a omhriat alani lova April ni som pasaria inthlan na nei turin ruahman na engkim kalpui ani Vawiin khan thar theder tu chen khatte chuan Serchhip bial assembly by election nei tura returning officer Kumar Bisek chu apisa a komin he thu hi asoya district bursap ni bok Kumar Bisek chuan Mizorama Political Party hrangte'n Serchhip bial assembly by election lo om tura vote thlak ni le vote chhiar ni son tura ngenna an thluh chu Election Commission of India ECI le Chief Electoral Office CEO Mizoram atangin thudon an la nei lo thu asoya Thudon kan la nei lawa wangin keini chuan ECI in inthlan hun le vote chhiar hun alo bituk to zom turin ma kan la ani atia April ni som pasaria inthlang turin ruahman na engkim an kalpui thu asoya inthlang tur hian kanin pe to ati Serchhip biala hian vote nei te ta na vote thlak na tur polling station somni pakwa omin hengzinga hian polling station ven him uluk zwal ngai bik sensitive polling station le critical polling station a omlo thu soin Kumar Bisek chuan asoya in thlan thiang hlim le felfai tak kan nei the nge kan be seya chumi tur chuan ma kan la ani atia in thlan na thiang hlim le felfai om theina atan hian Mizoram People Forum tenen po meeting nei an la tum thu asoya COVID-19 na wangin tun chum in thlan tura hian thil thar han buat sai an nei lo thu po soim chuti rualing COVID-19 na wanga in kwa khirna dan hrang siam te thata ka zom ani theina atan ma kan la don ani in kai shwaina dan zom lo te chunga chuan dan angin action la kani ang ati bok election model code of conduct chungchanga complaint neu chu an don thu soin returning officer chuan complaint lian tham ero kan la dong lo complaint kan don chu kan bo zui ngal zel keini chuan election model code of conduct hi khauta ka ken ko kan tum ati bok he income na hian general observer Lokesh Kumar le Serchhip additional DC pulal muan sang ral te po an tel bokani heti lai hian Serchhip District SP pu Stephen Lalrin omapo in thlan boruak muan om tak a om theina atan theito pan chua thu soi Vawiin thar theder tu ten apisa an kom na Serchhip SP pu Stephen Lalrin oma chuan by election lo om tura dan le thupek khauta ka ken ko ani tur thu zo na changin asoya MCC dan bo chia chungchanga po khauta ka ma an lak tur thu soin tuma thleibik nei lovin dan bo chia te chungchang shemna lek ko kan tumani atia Serchhip biala in thlana wanga boina emo dan le thupek ken ko konga har satna tun ma in om ngai lo thu soin chumi awang chuan kanin thada pha chuan lova theitop kan chu ani atia dan bo chiat na om theite thleibik nei lova theitop chu a anvil thu asoi Serchhip SP chuan arm license nei le thu boai lo nei ngun to te hming an la chuak ti soin arm license nei te chu engemo thula lek chuak mai thei an ni le ni lo zir chian an ni thu boai nei ngun te laka po atul anga mala ka ni ang heba ka hian mun poimo la ya check gate te siamin patrolling te nei kan tum atia tundin huna chuan an staff strength in thlan ma chon turin anin dai tok lo ti po soin ama ero chu state le central atangin force min pek bel an ni don ti asoya he huna hian additional SP PPC laljan puya chuan Serchhip bial in thlan na nei tura polling station te chu enfiah vek ani to thu asoi bokani
Serchhip bial-a assembly by-election nei tura general observer tura ruat chuan Serchhip ron thleng to in adu apiang ta na biak thein a ombok. April ni som pasari sang ni som ni pakhata Serchhip bial-a assembly by-election lo tura Election Commission of India in general observer tura arwat Lucas Kumar IAS yan nimin pia khan Serchhip ron thleng to a general observer hi inthlan kai noi thila zo du le biak du na nei chuan email lucasjanet@ias.nic.in emo mobile number 9362603 ate biak theyani general observer du dan angin nitin chhnu dar thuma changa dar nga inkara DC conference hall mai chana biak thei ani bokang hetianga ama kom du te chuan reception counter DC office kota siamin in report masak thin turani general observer Lucas Kumar hian nimin tlai khan Serchhip DC meeting hall election nodal officer te thutkhom nei pui ngalin nodal officer sang te hian an chan vote shilin an malak to china thilpoi mo walte antar lang boka Lucas Kumar chuan thutkhom chu nodal officer te malak to dan kim chang in zofia na hun ani lem lo thu le in hmel shiat na le malak to chin tlang pui in shiat pui ton na na buat sai ani thu asoya observer hian zo du anei then khate zotin in thlan in buat sai na kal zela soidu an nei te an soi ho zui ani Government Serchhip College NSS Unit te chuan Vawiin khan Serchhip District Hospital le avel enfiah na tlangin an thok Sarkar lai pui ruahman na anga Mizoram adamdo infiah thlan na kaya kalpui meka Serchhip District Hospital hi enfiah le ani to do na Vawiin fai na konga malak na chu kalpui chunzom zelani a hemiden chen hian Government Serchhip College NSS Unit te hian Community Service on Cleanliness campaign an kalpui mek den chenin Vawiin khan Serchhip damdo in le a chevel enfiah na hi an thoka he huna hian NSS volunteer te baka program officer te an telani Serchhip District Medical Superintendent mo phurna lamek tu Dr. Kela lom zwala chuan damdoi in fai endik na konga hian pon lammi ten damdoi in fai na konga ma an lak ve na chu endik na poimo tak ani ti soin hetianga zirlai ten natlang an nei chu lom omati thu asoya he endik na a hian zirlai te mai ba ka tlom ngai pole political party ten natlang an nei chuan point aken tela Vawiin midang point natlang hi nei zel theise an du thu asoi bokani Integrated Child Protection Scheme ICPS Nuayadin District Jail Inspection Team te chuan Vawiin khan Serchhip District Jail tlo in no pang kumtling lo tang an omlo an enfiah Serchhip District Jail Inspection Team te hian Vawiin khan Principal Magistrate PJH Lalpar Moi Hova Serchhip District Jail hitlo in jail chung in jail bol na le no pang kumtling lo tang an omlo te an enfiah tuna hian Serchhip District Jail a hian no pang kumtling lo an nu le pa an ta na wanga tang an omlovani Serchhip District Jail a hian tang mi somthum panga an ommeka an zinga mi somthum pakhat hi mi pa ni in meiche tang pali an omboka mi pa somni paruk le meichia pali te hi thubuai ngai to lai ni in mi pa panga te hi an thubuai chin fel to a thiam lo chantir te an ni Serchhip District Jail a hian Superintendent Hovin thoktu midang somni an ommekani voina Serchhip District Jail tlo tu jail inspection team te hi District Jail Superintendent Pulalding liana chin za le a tho puiten an lo dong songani Mizo National Women Front MNWF Serchhip East Block Conference voi khatna le political training chu Vawiin khan new Serchhip waimi hola nei ni in he hun hi MNF advisor Dr. Arlel Thanglia chuan a man puyani Vawiin a he hun man na hian MNF advisor le health minister Dr. Arlel Thanglia chuan shipuin na satakin khovel India le Mizoram minnuai ti soin kumkhat or an sarkarin covidin keini po minnuai ve ti soin thoktu sang te kan la man si lava chuti chunga keini ram him na chan chu engkim ti thei pathian wangani ati Dr. Arlel Thanglia chuan tu na Serchhip bial-a MLA by election lo omchan hi thil fel lo a omwangani ti soin assembly speaker in uluk takin dan de shai azirchian nuwa hetianga inthlan that hi alo ngai ta ani ati a tunchuma hian Serchhip bial mi puiten anti tur an shiata rual an pol nge karing by election hi ruling kwata ni china rual pol bial ni hi afu berani ati bok Serchhip Sub-Headquarters OIME Noya Group OIME Pakhat Vantong Group OIME Conference Voisom ni pali na chu Central OIME General Secretary thluh le INPR Minister Pulal Ruat ke machuan man puin khovel mason naman phaturin zirna war atul thu asoi
Ni chung o Vantong Group YMA Conference voisom ni palina Thenzol Vangkhua branch YMA in Victory English School building a an thlen hi ni Zangkhan Central YMA General Secretary Hlui Pulal Ruat ki mahian manpuin YMA chu chanpui ngai te chanpui tu mi tu ma thliar le thleibik nei lo midang ta na thok kan nam khai ding tu kaushan le party engma thliar lo mizo namdar thalang mizo nam hum him tu nam dangten an o kan nam lungphum le in nga na ani ati a YMA nula le tlangwal te chu an mo phurna kong sang sanga hlen turin asombok pulal ruat ki machuan zirna war atul thu soin khovel mason na man phaturin zirna war atul thu asoya kan nam adam zel theinan zirna manga thlak atul thu asoibok pulal ruat ki machuan mizo nam ding chuak turin tam angai ti po soin fanei tam tura thlak atul thu asoya tun angzela fa kan nei tlem chuan he nam hi adam khu chuak zodon lo ni asoin tuna changa kumsom nga alo ral le chuan mizo te chu nam tlem te nam ral kan ni a hlo om ti asoya mizo nula te chu nam dang fa ero minshin sak lo turin acha bok Vantong Group YMA Conference a hian nimin khan palai ten ro rel na nein YMA kumpuan zirna war chungchanga chaktaka malak relin ramngo le nung chahum halkonga na sazoka malak anjel ba ka finally thiang hlimna konga an malak na chunzom zel anjela Vantong kho thla en na chei that ani theinan malak te Thenzola PhD le Power and Electricity Department chu SDO chutmun ani theina na malak te Thenzol College din tura malak na kalmek chunzom zel le Vantong Group YMA nuaya om khopni lunglei district ka om chin tuna Serchhip District ka om ta zote South le Kangmun South khua a Sarkar Department om Serchhip District nuaya la om laute an om thoi theinan malak ni se ti po anjel bok Vantong Group YMA nuaya hian YMA branch shom pathum Thenzol khochunga YMA branch pakwa ba ka zote South Kangmun South nei lo le buangpui branch YMA te an oma Serchhip sub headquarters YMA shwai tu te kai shwai na nuaya kum sang ni som ni pakhata changa sang ni som ni pahni chunga an shwai tu tur thanna an nei ngal bokani Mizoram chunga twal chau vaimim chihni mizomim puiwan le mizo puak zowan te chu Mizoram State Variety atana lo nei tu ten an chin thei turin Agriculture Minister pusila rin sangan Vawiin khan atlang zar Agriculture Minister pisa a Mizoram State Variety atana mizo vaimim chihni tlang zar na huna hian Agriculture Minister pulal rin sang chuan heng twal chau vaimim chihni State Variety puan te chu anei tu ni na hum hal tura malak zui ani tur thu asoya heng vaimim chicha afang lian le thar lok tak te hi ram economy choi kan na tur man ropoi mo takan ni ti in State Variety atana puan le chin thei tura buat sai alo ni ta chu Mizoram tan le abik takin lo nei tu te tan mason na lom takani atibok Mizoram State Variety vaimim tlang zar na hun hi Agriculture Department a Special Secretary puje hming than moi chuan kai shwain Agriculture Department Director Dr. Saithan Tluang chuan State Variety vaimim than chua ani dan soya ICAR Policy Play Agriculture Department ten Mizoram mun sang atangin vaimim chi sang som sari chuang an lakhoma ICAR Policy Play Mizoram KVK sang te kaltlangin heng vaimim chi sang zinga hian dang lambik na nei thar lok le nat na le ran nung laka him bik te than ani nuwa heng than bik te hi State Serchhip Committee for Agriculture and Horticulture Crops for Mizoram Kaltlangin State Variety release tura chop chua anita ani vaimim chihni tlang zar tak zinga pakhat mizo puak zo wan hian kung khata komli atanga komnga te payin puak zo variety dang ayin an tho saini na pai nembika mizo mim pui wan hi tharlok tak ni in akung po asanga rancho atan po changkai tak ani don ani Tourism Department buasai graduation ceremony and facilitation of tour guide chu Vawiin khan nei ni in tour guide training mi za pathum jinga pass thoak mi somriat pathum hnena tour guide license pe kan ni Aizol vana pa hola graduation ceremony and facilitations of tour guide hi Tourism Minister Purobat Romoi Roy te chuan manpuin COVID-19 shipui chu tourism le industry sector in atwar na sabik ni alan thu soin khwalzin an chola hotel restaurant te khar angaya Tourism Department hi COVID shipui daw na a thlok department an ni atia tourist lodge te quarantine facility CCC community quarantine a sarkarin ahman thu soin tourist lodge thok te po henga hian manchang ka yan ni a COVID-19 shipui twar tu ani pia lama Tourism Department chu adaw na konga hlok taka thok department
thlen an ni thu a soi bok tour guide training a sen so hi Mizoram Youth Commission kaltlangin NEC atangin cheng noi som pathum mu ania livelihood generation for retired migrant workers due to pandemic COVID-19 outbreak in Mizoram nuaya mi atana training pek tura buat sai ni ma se deal to retired migrant workers te hi mi antlin lawa Vawiin open advertisement chu ani tour guide training hi thakhat chung kalpui ni in training to pa hian theory exam practical exam le interview buat sai le ni in exam pe mi som kwa panga jinga mi som riat pathum te chu Mizoram tour guide batch ma saber ni tura thlan an ni a mi som pahni ero chu examination paltlang le tura duan an ni Mizoram COVID-19 shikai mu chua pung zelin nimina sample enfiah zaruk samsari pariata changin COVID-19 shikai mi pangazit mu chua le an ni Nimin Khan ZMC Laboratory sample za enfiah ni in henga chang hiang COVID-19 shikai mi patni mu an ni a aizol mi veve ni in private hospital a shikai mu chua an ni a pakhat hi taksa a shikai lan chua na nei ani a shi an kai na shiat lavani Nimin Khan District shanga chunet laboratory sample pasari enfiah ni in shikai pakhat mu an ni a tun hnaya gawate changa ron ho thlo theina a chuan puin shi akaya wanga sample enfiah ani le nu a shikai ti mu chua ani a taksa a shikai lan chua na a ombokani rapid antigen test mangin Nimin Khan sample zanga somsari pakhat enfiah ni in shikai pahni mu an ni le boka pakhat hi street pon atanga ron ho ni in pakhat zok hi dam lo zai tur thakhat chuang pon chuak lova om ni in shi akai na shiat ani lo bok heti hian Vawiin thleng khan Mizoram COVID-19 shikai mu to chu mi sangli zali somsari pathum an tlingta a Vawiin khan Mizoram shikai an mani enkol na hmuna changa chhuatir an omlova heti hian nimin tlaidar nga thlenga Mizoram shikai enkol dam chu mi sangli zali somthum pali ni in shikai mu chua achanga zazela somkwa pakwa point pakhat pathum te chu enkol dam an ni to a tuna hian shikai enkol lai mi som ni pariat la omin nun na chan mi som pakhat an om to bokani khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chua thei chu ni e